Feria secunda, infra hebdomadam quintam decimam per annum. Salve sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Ec es lexio sancti evangeli, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus apostoli suis. Nolite arbitrari qui a mitere pacem in terram. Non veni pacem mitere, sed gladium veni enim separare hominem adversus patrem suum et filiam adversus matrem suam et nurum adversus socrum suam et inimici hominis domestici eius qui amat patrem aut matrem plus quam me non est me dignus et qui amat filium aut filiam super me non est me dignus et cui non accipit crucem suam et sequit me, non est me dignus, cui invenerit animam suam perdet ilam, et cui perdiderit animam suam propter me inveniet eam. Cui recipit vos me recipit, et cui me recipit, recipit eum cui me misit. Cui recipit profetam in nomine profete, mercedem profete accipiet et qui recipit iustum in nomine iusti mercedem iusti accipiet et qui cumque potum dederit uni ex minimis istis calicem aquae frigide tantum in nomine discipuli amen dico vobis non perdet mercedem suam et factum est cum consumasset Iesus percipiens duodecim discipulis suis, U docere de predicare in Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus apóstoles: No penséis que he venido a la tierra a sembrar paz. No he venido a sembrar paz, sino espadas. He venido a enemistar al hombre con su padre, a la hija con su madre, a la nuera con su suegra. Los enemigos de cada uno serán los de su propia casa. El que quiere a su padre o a su madre más que a mí no es digno de mí. El que quiere a su hijo o a su hija más que a mí no es digno de mí. Y el que no coge su cruz y me sigue no es digno de mí. El que encuentre su vida la perderá, y el que pierda su vida por mí la encontrará. El que os recibe a vosotros me recibe a mí. Y el que me recibe recibe al que me ha enviado. El que recibe a un profeta porque es profeta tendrá paga de profeta. Y el que recibe a un justo porque es justo tendrá paga de justo. El que dé a beber, aunque no sea más que un vaso de agua fresca, a uno de estos pobrecillos, solo porque es mi discípulo no perderá su paga, os lo aseguro. Cuando Jesús acabó de dar instrucciones a sus doce discípulos, partió de allí para enseñar y predicar en sus ciudades. Palabra del Señor: Men humícete joti elzon baleine irenen epitengen, ukelzon baleine irenen, alá majairan, elzongar anthropon antropon catatu patros autú, Καϊ δίγα τέρα κατά τες μετρός αυτές, Καϊ μνύμφεν κατά τες πένθερας αυτές, Καϊ εχθρόι του ανθρώπου, Χοϊ όικια κόι αυτού. Ο φιλόν πατέρα εμετέρα χυπερεμέ, Ουκέστην μου άξιος, Καϊ χω φιλόν χουιόν εθίγα τέρα χυπερεμέ, Ουκέστην μου άξιος, Καϊ χώσου λαμπάνε η τόν σταυρόν αυτού, καί ακόλουθε γιο πίσω μου, ουκέστην μου άξιος. Χω χέ ουρών τεν ψυχέν αυτού απολέσαι για ουτέν, καί χω απολέσας τεν ψυχέν αυτού χένε και νεμού, χέ ουρέσαι για ουτέν. Χω δεχόμενος χυμάς εμέ για καί χω εμέ χε ουρεσαι χω δεχομενος χυμας δέχεται τον αποστέλαν τάμε. Ο δεχόμενος προφέτεν, eis onoma profetu, mis profetu lemsetai, kai hodehomenos dikaion, eis onoma dikaiu, mis thom dikaiu lemsetai. Kai hos an potise hena ton mikron tuton, poterion psichru monon, eis onoma mathetu, amen legohimin, umea polese ton mis thonautu. Kai egeneto, Hote eteles en ho Jesus dia tasson tois dodeca macetais autu me tebe e que dicen tu didas que in kai kerisein en tais poles in auton ho tu kyrio Dominus vobiscum Benedicat vos omnipotens Deus Pater et filius et spiritus sanctus amen Bendicamos Domino. Deo gracias.